Ada né demen melali, ada né demen meceki, liunan hobi mejudi. Ada né demen mabelanja, ada né demen ngelua, liunan. Apa kagak lagi? Sibuk? Sibuk. Kal ngéngkén sa? Kon kajaké melali. Lali kijo? Ke pasih ja, kadang hari Minggu. Pih, kuati saja no. Awak nu anu pun saé. Barang sing penting to kéné. Menurut iban sing penting, menurut awak penting. Nak né hobin awak ya. Nak hobi pada lén, ada demen mancing, ada demen ke kafe. Hobin iban apa? Melali. Bukan awak ngajaké melali ke pasih. Kanggoan ah, awak sing milu. Ci, manying aja ajaké melali. Nah, ajak didia ké ci melali mo? Nah, lan kéto, wak melali ajak didi. Nah, melali bo. Lén sinyak ajaké melali, bin ngwalek bin isian.